Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristo ni takok tay bukuk song tini Diyaima mol ni kokthai rok kisa diawi na leona. Tamni bagi male o kokthai rok ni bisingte kaitor chungno muito klairenai te kaitor chungno sananayo sumsok ni kha Kiphil di hinai. Tini ni reading rok chung porilainai Uainwi Saphima chapter 30 verse 15 ni simi 20. Aro pura chung pori-ui nai khangangangke chung kaham ke nuknai ang norokno description norunai norok obono pori-ui nai di o kok khnamani ulo. Aro kok hai ni sajak tongo Kaitor Israel ni bororokno kaisa kok rukha borok ni bagai bo kaisa kha chabai nakha tabuk hai ni sakha bo naidi ang tini norokni bwskango langma bai kaham tei hamna chanano tei thwinani bai komornano no chongwi nana bagwi tonkha Tamo ke ang tini norokno dagi-o Subraiyung norokni Kaitorno hamjaknani bini lama tei himnani bini dagimarok bini raidarok tei kerongrokno tei di hnwi dagi-o hake se thangai tongnai ernai tei hake Subraiyung norokni Kaitor norok yago nana bagwi hapna nai tongmani ahawo hamari runai. Praise the Lord, Hallelujah. Belai kana serai je Kaitor saka je neng bahai ke thangai tongai manai bahai ke neng ngosung saro tongpro ani hamari rok bai kupulong nai neng bahai ke hamsawi manai bosaka tamo puila nini Kaitorno neng hamjakti nini khabai khukbai nini subrai Kaitorno nini khabai khukbai hamjakti bini lama tei himnani bagwi chaitokti tei bini dagimarok no rakhokti bini kerong rjakmarok no nini langma o rakhogui tongdi haike neng hamari kebangma manai te Kaitorno no runa hamarok neng bepak no manai ni sakha. Praise the Lord, Hallelujah. Tamni bagi bo okok Israel bororok no sanani nangkhangangke Israel bororok ni poito trek belei thangkha borok trek takjak mutai rokno khulumnani chengkha borok trek Kaitorni dagimarok no pogui thangkha borok trek Kaitorni lamatei himnarok pogui thangkha borok Kaitorni kerongrok rakhokliya borok akubi Kaitor Egypt hani phiogui tubnai a subrai Kaitorno ke borok pogui thangkha pia borok sakni banok mani atakjak mutai no se monlai tong siwo a jorawo Kaitor belai kaham ya enggai dukhu nangjagai bo obo sakha musini bisingtui tam saka oronai di ang norokni bwskango langma kuthui hamari sraimung berawi rekha tabuk nini thani se neng hamari tai langma manani muchungkhangangke anoma hamjaknai ani dagimano palon ma khainai ang dagimani lama tei ma himnai ang rwmani raidarok no ma rakhoknai ang rwmani kerongrokno neng ma rakhoknai hakese neng ani hamjakma bisingo tongnai hakese neng ani hamari rok manai hakese neng langma kolok ke tongi manai. Praise the Lord, Hallelujah. Tabani Kristo ni takuk tei bukuk song Kaitor chungno ringkha o hasteni bini mungno lopnani bagwi bini mungno bajunani bagwi tei bobai krenggai tongnani bagwi tei bini lama tei himnani bagwi Kaitor chungno ringkha tei pha sajala tei phola kathani mungui bo chungno baptisma bo rukha tabuk chung Kaitorni sajak sajala hanjago tabuk ang norokno sungnani muchungo engui mano norok ani kok khnanai kaijak borjak buma bai bufa engjak tabuk ang norokno kaisa kok sungnani muchungo jodi bwsa torui logui ma phano sak naia hangke ma phani kok khnaya hangke ma phani dagima tei tongya ma pha bai tongya bahai ma tongno o buma bufa o bwsa no tui jodi bwsa buma ni kok khnaya bufa ni kok khnaya
sakni muchung ma tei tongo sakni tongthogui tongo bahai ma tongno abuma bai bufa bwsano tei sanai sung jotono belai khano dukhu nangjaknai kaham yangjaknai getabu kisa wan sugui nene nango chung kaitor chuma sike hamjaka haine bagi bini songdari sajala subra Jisu Kristo no sangsara rohorka o Jisu Kristo no aram khe tonani bagia shanti khe tonani bagia but nini ani bagi panjalai satok jaknani bagi dukhu rojaknani bagi tekto rojaknani bagi te chungno muthangnani bagi se bob o sangsaro phayo tabuk sungno muthangnani bagi chungno bini gana o khe tonani bagi bini songdari sajala no boya phari reka but tabuk bo chungle takjak mataino khulumnai rokni selaipun che haimya tabuk bo chungle Kaitorni dagimano rakhogya tabuk bo chungle sumsogo tongnani hamjago tabuk bo chung o sangsarni tongthok chathok bai tongnani hamjago baksaba ano saw chuak nangmani sumsogya baksabo saw ano flag nangmani sumsogya baksabo saw kwai chamani sumsogya but ang tabuk norokno kaisa se sungnani muchungo tabuk Jisu saka nini besak se ani nok kathar tabuk elambago porikenego chini obesak ngke phola katharni tongthai Kaitorni nokthar getabuk norokni bisingo kebo omohai tuda tong noktharo thangai biri nangnai norokni bisingo kebo tuda tong noktharo thangai kwai chanai norokni bisingo kebo tuda tong noktharo thangai chuak nangnai norokni bisingo kebo tuda tong noktharo thangai flag nangnai kebo phono nangya nokthar ka ekdom kathar karo but tabuk nokthar no ka asuk kathar asuke borom asuke respect ro obsak no ko sab respect ro sinai Kaitorno so obsak no se angchuk na haut langnai hnai but tabuk ani Kriston taku bukrok chini borok obsak no dam relia aboni bagi no Kaitorni dagi matei tongya aboni bagi no Kaitorni a lama tei himya aboni bagi no kathar ke tongdi mana kathar ke tongnani naya tamni bagi himale chung o paiflaya langma abono tui asuk khatung mani krei ani Kristoni takuk tei bukuk song omo belai kene important tini chungno o Uainwi Saphima ni bisingte Kaitor sanani nayo Tamo sanani nai omo se sanani nayo Kaitor chini bwskango kaham tei hamya roi rekha nung sraimung nangnani muchung khangangke nung Kaitorni kok khanaya khabo kun tongdi kunungya nung jodi nini langma wo thwimung bai tongnani muchungkhe tongdi Kaitorni kok khanaya haipano nung nini langmo kaham naikhe nini bisa betui nini bobishot nini nukhung nini bihik nini bisaino nung kaham tongnani muchung khangangke nung o kokno masmara koknai nung Kaitorni dagimano tsematui nai nung Kaitorni kerongrokno masmara koknai tabuk baksa basawa tabuk bo tamo norok sumai kecamno tei asuk pholokai ani Kriston takuk tei bukuk rok moito narak di Kaitorni kokthaino chung bokacham bokatal nei takhak di Kaitorni kokno ama agi bo kathang tabu bo kathang agi bo choliwo tabu bo choliwo abuni bagina chung Hebrew chapter 13 ni ato poriwo mia tini khana sem no tongnai o Kaitorni koktai slaijagya nung thuyui nini busabuti rok phainai o Kaitorni kok sem no tongnai o sangsar komoroi thangnai haipano o Kaitorni kok sem no tongnai tei komorgla ma chini borok tini baksa bono sumai ketal kanang khatai tamgai sumai kacamna tabuk ano sadi Jisu Kristo kerong sabaina de phai Jisu Kristo sumai kacamna himnani phai Jisu Kristo sumai kecamni akok thai rok no fulfill khainani phayo Jisu Kristo je sumai kecam no borok bujia angmano abono buji renani bagi si phayo haipano chini borok tini a sumai kecam na khitari roh laika amo haya sumai kecam ni kok bo chungno poito krak khai thani chubau sumai kecam ni bisingti chung Kaitorno bo kaham ke sinui mano sumai ketalo subra Jisu tini chungno omono phranganai je bo je phrangmani omo bebakna a sumai kecam ni kok thai rokno chungno tekisa motivation tekisa bujinai jatke sohos babe chungno phrango tabuk chung tini ni gospel o kisa poriwina leona Luke chapter 9 verse 22 ni simi 25
oro puilao tam saka naidi bo hai hwnwi bo saka borokni sajala panjaloi no satok jaknani nangnai okra chakrarok ochoi okrarok tei kerong phrengnai rok bai norjakna nangnai bo buthar jaknai haipano saltamni salom muthangai tisa jaknai Kristoni takuk bukurok naidi Jisu tamni bagi sangsaro phaika panjalai satok jaknani bagi buibai nasler jaknani bagi buibai satok pitok klai jaknani bagi bo tini oro phaika o sangsaro tamni bagi Jisu satok pitok klai jaknani nangkana tamni bagi asu kosto jaknani nangkana obnuti kisa wansukui dan naikha chung wansukui nena nango obnuti bo tini Jisu saka aro serai je bo panjalai satok jakna nangnai abo bini kaham ni bagi da na bini benefit ni bagi abo neng ang chung joto ni kaham ni bagi chung joto muthang jagai manati chung joto hamya bai kakna ni bagi se Jisu Kristo o satok pitok no bo ya jagai nawo chini kaham ni bagi ketabuk oro tamu saka hai nai oro tamu saka nai di bo bebak no hai noi saka ani loge phaina ke aborok bini sakni kok tawan sokthung sal brum brum sakni cross balai ani logi phaithung ketang tongna muchungnai borok bo thwinai phia ani bagi thwinai borok bo thangnai thwi thangkha hunki eba komoroi thangkha hunki bebak sangsar no manai ba aborok tamo manmani khlai praise the Lord hallelujah ani kristoni ta khuk tai bu khuk som tini abon sanani nayo puilani reading by o gospel belai kana kerenglajak puilani reading tam saka langma hamari sraimung tai thimung nini bwskango rojak nini icha neng hamari nangkai kaitoni kokno ma rakhok nai neng hamari nangkai kaitoni dagimano ma tuinai neng langma ketal manna muchungke Kaitorni hamari bai kupulung ka tongna muchungke kaitoni kok ma khananai tabuk Jisu tam saka ani thani phainai borok bo sakni kok tawan soktung bo salbrum brum ani akros no balui ani loge phaithung akros tamo ani kristoni ta khok tai bu khuk song tam sakaro kethang tongna muchungnai borok bo thwinai ani bagi thwinai borok bo kethang tongnai ani kriston ta kubukrok chung kristan rok oro wan sokna nango chung poito khainai borok oro kok thaina tei kisa wan sokna nango chini sakni cross no balai jatong chini sakni cross no seng balai jatong belai kana dukhu ne kok ke balnai krui kisa hamyang ke nok tharo ke bathangnai krui nukhungo problem ke nok tharo ke bathangnai krui surinai sabotong sak hamya ke Jisu ne yakare kharnai mangsi bango sak hamya ga takjak montai ni thani thangai matai barona ni mangsi borok torjak kugo biang thangka apoito biang thangka a sakni cross ani Kriston taku bukhuro Jisu Kristo nono ano muthangnani bagai panjalai satok pitok khlai jago hangkangke kroso kanta bujagai si thuyo hangkangke ang Jisu ni bagai akosto no soimeda ango Jisu ni bagai akulum no soimeda ba Jisul saka kethang tongnai borok kethang tongna muchungnai borok bo thunye ani Kriston taku bukhuro okok no tei kisa wansogi naike kirima sinsa tabuk chini borok kethang tongna bagine tini takjak mutani thani thango a kethang tongna ni muchungma bagai kaham kurungkhe tongna ni muchungma ni bagine tini baksaba samung hamya khlai ranga jiwo baksaba hamya manui phalai ranga jiwo kethang tongna muchungma ni bagai genang na muchungma ni bagai kaham ke tongna muchungma ni bagai ba Jisu tam saka kethang tongna muchungnai borok bo thwinai bat ani bagai thwinai borok bo kethang tongnai ani Kristo taku bokra ani bagai thwinai borok sabo okok no bo ang norokno sanani muchungo chini bwkhao muchungmani tongo o sangsani tongthok tei tongnani chungbo muchungo genang nani chungbo muchungo kaham kurungkha tongnani phia Kaitorni dagima tei tongoi o sangsani muchungmana khibimani chungbo haino Jisu bai baksa thwimani no klayo chungbo haino Jisu bai baksa thwimani mo klayo sakni muchungmano khibinani omo belai kotorkok sakni muchungmano khibi makhangangke neng Jisu bai baksa thwikha neng kethang ungnai salsa abuni bagino o sangsarni tongthok chathokno muchungui tongmano khibiui mankhangangke chung kethangai na kethui Jisu ni bagai tai seng salsa muthang jaknai bokbai tabuk ang tam sakaro Jisu Kristo chungno sangsarni manai khonai manmani yagulobo jodi nung nini pholano muthangai mainyangangke nung tamo manmani klai o Jisu tini oro pholani kokno sananayo
chini borok bisas ke obosakni bagai no wansogo kaijagui borjagui nok 2 tala building tangano gate rok kisa kaham khayano gari kisa payano bike payano bwsano school kaham poriwano khang keno omoke chini borok ni wansuk mase ba jisu ni wansuk male apoya jisu ni wansuk ma ngangke sungno paiflaya langma runani paiflaya langma a paiflaya langma chini obsak sungno kebengo a paiflaya langma no yachaknani bagai sungsar sungno kebengo aboni bagino o sungsani wansuk ma bai chang kitingjak sungsani wana ma bai chang khajak tini jisu katam sananai sungsani wana mano kibidi sungsani mana muchung mano kibidi sungsaro gnang na muchung mano kibidi sungsarni o tongthok chathok muchung mano kibiwi nang o pholani bagi wansukti ani kristoni takuk bukro jefru sung o pholani bagi wansogo mobile paifru charger cable free manma haise sung jefru pholani bagi wansogoi tongkhangke o sungsani je nangma bebakno rojaknai abo ani Sukantoni ko gya amo Bible ni ko mathai 6:33 nang Kaitorni hani bagi sekang wansogradi tarpore o sungsani je nangma nang bebakno rojaknai ani Kriston taku bukro o pholani bagai nang wansokoi tongkha o pholani bagai nang sak muchung mano kibiwi kthar ke tongkha sungsar komorui thangaibo nang paiflaya langma manai nang chukna hawa muthang jaknai nang kaitor bai molbrom brom tongnai ani Kriston taku bukrok tini ni o kokthai chungno muito khlairanani nayo tamno muito khlairanai sumsok bai hakchalangdi Kaitorni dagimarok no rakhokdi tai sakno kthar ke tondi o sungsani manai khunai mana muchung mani tongthok chathok kanmung chungmung nungmung abono khibiwi Kaitorni munglobjakna tei nang tongdi Kaitorno no hamari runai nini nukhungno nini langmano pare aboni bagan Kriston taku bukrok sang saitok lainai je sakni muchung mano kibiwi o sungsani muchung mano kibiwi Kaitorni dagi matei tongnani bagai Kaitor norok jotono hamari khlaitung amen